3. Ar gyfer cwestiwn rhif 3, mae Jaden yn mynd I ddod yn ei flaid, Donna Jaden. Y gymharach heddi yma yn y swyddfa, nath Jaden ffeindio dyddiadur, a mae Jaden yn ddarllen y dyddiadur yna. Dos amdano, Jaden. Nes I godi am saith, a nes I wylio cyw. Doedd ni ddim yn deall lot o'r stori, ond roedd y lliwiau yn neis. I gynnio ges I fwyd newydd sbon, baguette. Mae baguette yn dod o Ffrainc, ond oedd un fi o'r siop. Dwi'n hoffi bwyd tramor, ond dim ond os oedd un o'n frwng. Ar y prawn, nes I fynd I tantastic, mwy fel fantastic. Nes I'r gwely am nawr, achos bod ymarfer stunt shadow gen I yn y bore. Gobeithio na I ddim cael fy stuntio, dwi ddim eisiau I fy mascara i'r geto. Ddim bod fi'n gwisgo mascara. Ho na, nos da ffrindiau. Diolch yn fawr iawn, Jade.